Kenapa air laut asin tapi air hujan dari laut justru tawar? Saat laut menguap, hanya molekul air murni yang naik ke langit. Garam dan mineralnya tertinggal di laut. Itulah kenapa hujan terasa segar dan tawar. Proses alami ini bukan sekedar sains, tapi juga sistem penyaringan raksasa ciptaan Tuhan yang menjaga air tetap bisa diminum oleh manusia. Kalau kamu bersyukur masih bisa minum air tawar, kasih tanda emoji seperti ini di komentar. Jangan lupa like dan subscribe juga video ini. Oke, makasih.